Ki ou pe tenir sa propo la, kan li ti dan gouvernman, eski ou ti pran mem propo si li ti ankor minis? Eski nou kapav dir ki zordi ou form parti de sa lakwizinn? Recherche de l'information au-delà de la communication. Kot sa nou finn arive avek enn Freedom of Information Act? Me konbien zelev apepre ki konserne par sa, ki finn gagn trwa kredi, seki resi? Pa anbaras zot, zot retrouv zot sur la mem rout, lor mem sime, e dime tanto. Ki lakandidatir de Arvind Boolell, Arvind Boolell, se enn lezo dir pou zot sa. Eski li pa ti pou pli sinp fini enn fwa ek sa bann deba la, ki le minis de titel pibliye bann kontra? Déclaration choc, débat enflammé, Scoop, le grand journal de Radio Plus de 17 à 18 heures du lundi au jeudi. Des interviews coup de poing. Ivan Collendavelloo, au lendemain de l'arrivée d'Alvaro Sobrinho à Maurice, ou finn zwenn li à Ebène. Kifer ou finn zwenn li? Eski se ou kamarad sa? Des questions osées. Li pa kestion de palab, li kestion de demann nou seki piblik pe demann nou. Des questions qui fâchent et pourtant primordiales. Prononce le mot mafia, finn deklare ki ena bann dosie. Eski se akoz li andeor zordi ki ou pe tenir sa propo la, kan li ti dan gouvernman, eski ou ti pran mem propo si li ti ankor minis? Eski nou kapav dir ki zordi ou form parti de sa lakwizinn? Recherche de l'information au-delà de la communication. Kot sa nou finn arive avek enn Freedom of Information Act? Me konbien zelev apepre ki konserne par sa, ki finn gagn trwa kredi, seki resi? Pa anbaras zot, zot retrouv zot sur la mem rout, lor mem sime, e dime tanto. Ki lakandidatir de Arvind Boolell, Arvind Boolell, se enn lezo dir pou zot sa. Eski li pa ti pou pli sinp fini enn fwa ek sa bann deba la, ki le minis de titel pibliye bann kontra? Déclaration choc, débat enflammé, Scoop, le grand journal de Radio Plus de 17 à 18 heures du lundi au jeudi. Des interviews coup de poing. Ivan Collendavelloo, au lendemain de l'arrivée d'Alvaro Sobrinho à Maurice, ou finn zwenn li à Ebène. Kifer ou finn zwenn li? Eski se ou kamarad sa? Des questions osées. Li pa kestion de palab, li kestion de demann nou seki piblik pe demann nou. Des questions. Danoup Doukia. Se sir ki so langaz, se enn langaz inakseptab e so bann propo inakseptab e deplase. Bon, Ravi Ratna ase gran, li asim so responsabilite kouma enn om piblik. Me mo panse, mwa, li ti bizin vinn de lavan e li prezant so eskiz a la zournalis e a la nasion morisienn an antie, pli partikilierman les femmes. Enn lot kestion, ba, enn konferans de pres PMSD, Aurore Perraud inn demann ou demision parski ou pa'nn ase defann bann fam, alor ki ou ti laba, ou'nn pran, ou fer bann komanter ase lezer. Pa konpran, parski mo'nn laba, mo'nn fer komanter, mo'nn dir, so, mo'nn fer li laremark ki sinpoz. Donk, mo pa bizin vinn dir ou ki mo'nn dir li, me mo'nn dir li, mo'nn fer enn deklarasion. Donk, madam Perraud osi, li asim so responsabilite, sa ki li dir. Mwa, mo dir ou sa ki mwa, mo ena pou dir. Et il serait préférable que le Deputy Chief Whip présente ses excuses. Ce sont cette fois les propos d'Anil Gayan. Le président du ML affirme que le parti n'est pas joyeux après tout ce qui se passe. Par ailleurs, Anil Gayan fait comprendre que la relation presse-pouvoir n'a jamais été facile. On l'écoute. Li bon, mo fer resortir ki mwa, mo pa ti prezan pou de rezon personel. Mo finn inpe sirpri par la teneur de tels propos. Mo panse ke se enn ka ou leparol finn depas lapanse. Me selman, mo ti a kontan dir osi ke tre souvan, ant le zournalis e le politisien, les torts sont partagés. Me dan se ka presi, etan done le parol itilize, mo panse ke se preferab ke nou met sa deryer nou e ke Ravi osi prezant so eskiz pou le parol teni. E an mem tan, mo ti a kontan fer enn lapel a enn zournalis responsab ki nou pa, kouma dir, pran le politisien pou, kouma dir, bann sib a desann a sak fwa. Le parti n'est pas joyeux à la tournure que sa inn pran. Et à présent, l'aile féminine des partis de l'opposition monte au créneau. La commission des femmes du MMM réclame avec force la démission de Ravi Rutnah. Selon Ariane Navarre-Marie, les propos du Deputy Chief Whip démontrent un langage dégradant et répugnant envers la jeune femme. Ariane Navarre-Marie est au micro de Mélanie Duval. C'est le langage infect, répugnant et dégradant du député Ravi Rutnah à l'égard d'un journaliste, et cela même en présence de la ministre de l'Égalité des genres. Ce n'est nullement un lapsus, mem si li ti enn lapsus, li ti pou otan grav. Se bann propo delibere, premedite e intansionel. Le motif étant de dénigrer la femme. La Commission des femmes condamne de tels propos avec force et nous réclame la démission pure et simple de Ravi Rutnah en tant que Deputy Chief Whip et en tant que député de l'Assemblée nationale. Nou, nou kondann tou le propo insiltan vizavi bann madam. Ki li vinn de par, ki li vinn de lot, ki dir ou ki nou pa'nn koz avek nou lider an prive. Nou'nn fer li. Et l'ancienne ministre Sheila Bappoo condamne elle aussi fermement ces propos. Selon elle, il faut mettre un terme à ces manques de respect envers la femme mauricienne. Sheila Bappoo est au micro de Rouzaina Bigun. Enn, sete le vis-premie minis, Showkutally Soodhun. Deziem, la, ce matin, kot la, la femme est traitée comme une femelle, une chienne, mais c'est quoi ça ? Mo pa kapav res insansib kom enn ansien minis du gouvernement, que ce soit du gouvernement de Sir Anerood Jugnauth, que ce soit avec le docteur Navin Ramgoolam. C'est trop, c'est trop, c'est trop. Ou ti minis, o moman ki Navin Ramgoolam tret Nita Deerpalsing de lor lestrad 1er Me, ki ou ti fer a se moman la ? Non, nou dir dan le parti, selman, pa'nn tann, mwa, mo pa'nn tann avek mo zorey, malgré que j'étais sur l'estrade, me nou dir que telle et telle chose n'est pas faisable. Ena enn langaz, ena enn fason de montre enn koler. Et des propos injurieux et vulgaires, c'est ainsi qu'Aurore Perraud de la commission des femmes du PMSD qualifie ces propos. Elle était face à la presse cet après-midi. L'ex-ministre de l'Égalité des genres dit trouver inacceptable l'acharnement de quelques membres du gouvernement à l'égard des femmes ces derniers temps. Aurore Perraud est au micro de Christina Nellan. La politique et les associations, les ONG, les un front commun associatif et politique, pou denons seki nou finn trouve yer, latitid, les propos injurieux, vulgaires et d'une bassesse extraordinaire vis-à-vis de la femme. Les propos du Deputy Chief Whip Ravi Rutnah. Li inakseptab ki nou kontign sibir la maltraitance de la part du gouvernement. Nou, les femmes, nou santi nou atake, nou santi nou imilie par rapport au comportement et aux propos des membres du gouvernement. Et un mouvement composé de femmes journalistes et soutenu par des citoyens et citoyennes voit le jour après les propos de Ravi Rutnah. Il a pour nom Ni Lisien Ni Femel, une pétition également lancée sur Facebook. Plus de 250 signatures ont été recueillies en quelques heures. Les membres de ce mouvement condamnent les propos injurieux du parlementaire envers les femmes, journalistes ou pas, soulignant que Ravi Rutnah a franchi la ligne en traitant une journaliste de femelle. Des excuses publiques de Ravi Rutnah, une prise de position forte des parlementaires, indépendamment de leur genre et de leur couleur politique, sont ainsi réclamées. Un appel également lancé au chef du gouvernement pour que le député soit rappelé à l'ordre. Alors, je vous rappelle que Ravi Rutnah est avec nous en studio en compagnie de Nawaz Noobux et de Jean-Luc Émile. Nawaz Noobux, ce sont des propos qui suscitent l'indignation nationale depuis hier. Oui, vous l'avez dit, Michael, avec nous, Ravi Rutnah. Ravi Rutnah, bonsoir. Bonsoir Nawaz, bonsoir Jean-Luc et bonsoir Michael. Alor, avan ki nou koumans sa lantretien la, anou reekout ansam le propo ki ou finn tenir yer a Trèfle. Bien sûr. Ou rann kont, enn fwa, enn fam zournalis ekrir, dir koumsa, Ravi Rutnah, enn abwayer, servis, sa femel la, li'nn deza get so figir, li'nn deza get limem divan enn mirwar, eski li vo pou enn lisien limem, enn femel, li vo pou enn lisien femel limem, sa zournalis ki ekrir koumsa lor mwa la? Be, ena enn kanpagn de denigreman, ena bann atak personel ki zis pe fer. Ki li lopozision, ki li zournalis. Ravi Rutnah, sa fer pre 24 er depi ki ou'nn tenir sa bann propo la. Wi. Ziska ler ou pa ankor prezant bann exkiz. Ou pa trouv sa ankor pli sokan, pli sokan ki le propo ki ou finn tenir yer? Ou les mwa explike, Nawaz. Si ou pe dir mwa ki mo propo finn ofans bann madam dan Moris, be mo regrete ki sa finn ofans bann madam dan Moris. Donk, ou prezant de exkiz? Mo propo ki mo ti fer, li pa ti alegar tou bann madam. Mo propo ki mo ti fer, li pa ti alegar tou bann zournalis madam. Mo propo ki mo ti fer, li alegar enn zournalis. E pou zistifie? Ki, les mwa fini. Mo propo, li alegar enn zournalis ki tret mwa de aboyeur du service, li, li tret mwa kom lisien, zis lakoz li panse ki li enn zournalis, li ekrir seki li anvi lor mwa, personn pa reazir, lopozision, personn pa reazir, e ena enn kanpagn sistematik de denigrement. Aboyeur de service pa ve dir ki ou enn lisien. Non, me kan ou get dan kontex ki li ekrir, dan, ki ou pe dir mwa, kan ou ekrir li dan enn langaz sofistike an franse, e mwa, mo dir li an kreol. Kreol la pli ofansif ki franse la. E zordi gramatin, samem madam zournalis, pa inn remete, Rutnah aboie, la caravane passe. Me ki li pe rod dir? Wi. Ki li pe rod dir? Me selman, aboyeur, selman, sa ne ve pa dir ki... Ki definision ou de aboyeur? Aboyeur? Kisannla ki abwaye dan Moris? Nou pe koz Moris la. Ou dan enn diksioner Larousse, nou pe koz Moris. Ou kapav get dan Larousse, dan kontex morisien. Kisannla ki abwaye? Zwazo? Kisannla ki abwaye? Me nou pe koz kontex Moris. Ou pa konpran dan le kontex ki sa size la finn ekrir, ou pa konpran ki li pe dir, ou mem ki le crieur, ou mem ki denons. Ou ti kapav servi, par exanp, non, les mo dir ou, ou konn franse pli bien ki mwa. Mwa, 28 bann ane mo ti dan Langleter, mo pa inn konn franse kouma ou. Ou ti kapav dir enn kriyer, ou ti kapav dir enn anonser, ou ti kapav dir enn portparol, ou ti kapav servi bann lezot sinonim. Me ou servi le term aboyeur, apre sa, ou pe pas sa kouma dir enn zafer normal. Aboyeur ve dir enn personn ki irle, ki koz for, wi, ki irle. Se sa ki ou pe dir. Me non, pa mwa ki dir sa. Wi. Diksioner ki dir sa. Non, me al demann enn dimoun lor lari ki lir L'Express, ki sa kantite dimoun ki lir L'Express online avek lor semin, dimann zot ki zot interpretasion de aboyeur. Admettons, ou santi ou ofanse par sa, Ravi Rutnah. Selman, les mo dir ou enn zafer, mo redir ou. Non, admettons, permet mwa poz sa kestion la. Admettons, ou santi ou ofanse par le term aboyeur. Eski sa zistifie lefet ki ou tret sa zournalis la de femel e ou konpar li a enn lisien? E, si, ekout mwa, seki mo pe rod fer ou konpran, si li, li kapav tret mwa kouma enn lisien, si li finn kapav insilte mwa avek tou sa kantite dimoun ki lir L'Express, be li, li vinn dan mo kongre, L'Express pa invite, li vini limem, kifer li vini? Li vini pou li reekout mwa, pou li re al denigre mwa, ou pa invite dan enn kongre. Me selman, having said all this, Nawaz, ki mo pe dir ou, ekout mwa bien, mo pe redir li, ki si bann madam panse dan Moris ki mo finn ofans zot, mo regrete e mo prezant eskiz a sa bann madam ki zot Me vizavi sa zournalis ki ekrir sa, eski ou pe maintenir ou propo vizavi li la? Eski sa zournalis la, li, li pou vinn prezant so eskiz, ki lot fwa la, li ekrir Ravi Rutnah, aboyeur du service, e zordi li ekrir Ravi Rutnah aboie, la caravane passe. Sa, ou pa trouv normal? Toutswit, ok, ok, anou klarifie tou sa toutswit. Mo demann larezi toutswit pran kontak avek la zournalis konserne de L'Express. Wi. Nou donn li lokazion explik li. Lerla nou ava gete li ki so explikasion. Me la, mo ena ou anfas de mwa, Ravi Rutnah. Wi. Eski ou prezant exkiz a sa zournalis ki ou'nn tret de femel e de lisien la? Eski ou prezant exkiz? Ekoute, mo pe dir ou, enn dimoun ki pa invite dan mo kongre, li'nn vini, e li'nn vini pou fer exakteman, pou li re al denigre mwa. Mo pe redir ou, mo pe prezant eskiz tou bann madam ki santi zot ofanse, me pa a la zournalis. Mo regrete ki sa inn pas koumsa, me se li ki'nn rap zalimet avan. Ou pa dimann li, demann mwa eskiz. Sa ve dir pa ti lezot mwayin, ou pa dimann, ou pa, sa zournal la, L'Express, li amenn enn kanpagn de denigreman sistematik kont mwa, kifer? Akoz mo enn dimoun sorti dan lakanpagn, akoz mo enn dimoun, akoz, la, akoz, non, se ou propo, non, mwa, nou, ou al fer le propo L'Express lor lantenn. Me ou pe, non, le propo se soir, par rapor a seki ou finn dir kom langaz. Akoz mo sorti dan enn fami pov, mo'nn travay dir, mo'nn ariv kot mo'nn arive, akoz mo papa enn kontroler bis, mo res dan lakanpagn, mo'nn ariv kot mo'nn arive. Ena dimoun pa kontan parski zot ena enn azanda kominal. Nou pa konn azanda ki se swa, Ravi Rutnah. Ravi Rutnah, admettons, ou santi ou, mo redir ou, admettons, ou santi ou ofanse. Admettons, L'Express inn kritik ou inzisteman. Admettons tou sa. Wi. Ma kestion se, eski li fer oner a enn deputy chief whip du gouvernement pran laparol piblikman, tret enn zournalis femel ek lisien? Eski ou maintenir ki sa zournalis la, se enn femel e kan li get li dan mirwar, li koumadir enn lisien. Eski ou mintenir sa? Non, mo pa'nn dir li sa. Ou pa finn dir li ki li get li dan mirwar, li kouma enn lisien. Mo pa'nn dir ou sa. Ou'nn konpar li ek enn lisien. Wi, mo'nn konpar li ek enn lisien, me selman, mo pe redir ou, Nawaz, mo regrete seki mo finn dir. Vizavi sa zournalis la? Vizavi sa zournalis la, e mo'nn dir ou ki mo regrete seki mo'nn dir vizavi sa zournalis la. Ou regrete, ou pa donn leskiz. Me mo dimann leskiz tou bann madam ki mo regrete, si zot santi zot ofanse, e mo regrete vizavi sa zournalis la. Eski ou pe prezant exkiz a sa zournalis la? Non, Nawaz. Ou pa pou fer li? Non, a sa zournalis, amwin ki li, parski li ki'nn koumans sa kanpagn de denigreman la. Se li ki'nn koumanse, li prezant so exkiz avan, mo pena okenn problem prezant li exkiz. Eski pa ti ena lezot mwayin, kan ou pa dakor avek seki zournalis ekrir, reponn li par vwa d'enn korespondans, enn mizopwin, ki al dan enn miting piblik, dan enn miting politik, e tret dimoun, donk, de femel lisien, ki, kanmem, a mon sans, enn propo tre blesan pou lafam, ou pa realize. Pou mwa osi, li ti tre blesan, Mo pa ant abwayer, ki ena enn doub sans. Sa kanpagn de denigreman la. Li pa zis kont mwa, kan ou pe dir mwa abwayer. Inn vinn, e sa, li sistematik touletan. Kont mwa, kont mo madam, be, mwa osi, mo enn imin, ou tret mwa lisien. Mo pa enn imin, mwa? Non, non, la kan ou dir abwayer, ena sans ki ou, sa ou pe dir aster la. Enn lot sans. Mo dakor a seki ou pe dir. Ekout mwa. Me eski kan ou dir enn dimoun enn femel lisien, eski ena enn doub sans dan sa, dan seki pe dir? Me si enn dimoun pe dir mwa lisien, e li pe sirkil sa, non, li pa'nn dir ou, li pa'nn dir ou lisien. Li pa'nn dir ou lisien. Non, me abwayer, abwayer di servis ki ete? Zordi, li mete, la, ou pe fer mwa, ou pe al fer mwa ouver diksioner. Non, abwayer di servis ki ete? Abwayer ve dir personn, ekout definision la, apre, personne dont le métier exige qu'elle parle en criant. Le mot chien mem pa figire dan definision de, li pa ti kapav mete enn kriyer? Ou konn franse pli bien ki mwa, olie abwayer. Zordi, li pa ti kapav mete Ratna, zordi, li pa ti kapav dir Ratna, enn kriyer e le karavann pas. Li dir Ratna, enn abwayer, e le, Ravi Ratna, mo interonp ou, parski larezi fer mwa sign ki, dan kelke instan, dan kelke instan, probableman, nou pou gagn le Premier Ministre, Pravind Jugnauth, en direct de New York. Donk, nou pou gagn probableman la première réaction de Pravind Jugnauth. Donk, mo pa kone si nou resi met lame sur la journaliste de l'Express, la journaliste ki konserne, me nou pou antretan esey gagn Pravind Jugnauth, ki, kouma zot kone, an se moman pe asiste à l'Assemblée générale des Nations Unies à New York. Demin apremidi, li pou intervenir devan le tribune des Nations Unies. Le Premier ministre, Pravind Jugnauth, pou probableman livre nou ses premiers commentaires dans un instant. Pravind Jugnauth, ou en direct de New York, bonsoir. Oui, bonsoir. Alor, avek nou dan studio la, nou ena Ravi Rutnah, Deputy Chief Whip, ki o sant d'enn kontrovers apre so bann propo ki li finn tenir vizavi d'enn zournalis yer swar dan Trèfle, dan enn kongre. Ou finn sertennman pran konesans de propo ki finn tenir par Ravi Rutnah e de reaksion ki finn swiv apre. Ou, antan ke sef di gouvernman, kouma ou reazir fas o propo de Ravi Rutnah? Ben, toudabor, les mwa dir, nou lematin isi a New York, kouma ou kone, mo Lasanble Zeneral de Nasion Zini, e mo finn fek pran konesans de, donk, de sa deklarasion ki le depite Ravi Rutnah finn fer. Mo bizin dir, mo kondann severman sa kalite deklarasion la. Mo mem, mo ena madam ek tifi, e li enn aberasion ki ena dimoun ankor pe servi sa kalite langaz la anver bann madam. E lapopilasion kone ki mo ena enormeman de respe pou tou bann madam, e antan ki politisien responsab, mo atann a seki tou dimoun, me ikonpri Ravi Rutnah, ena Petit souci de communication avec Pravind Jugnauth. Sertennman, larezi pou retablir la kominikasion. Deza, nou finn ekoute ansam Ravi Rutnah, le Premier ministre, ou Premier ministre, pe kondann severman ou bann propo, li dir se enn aberasion. Ekoute, mo fek dir ou la, mo regrete seki inn arive. Ok? Me ou bizin konprann zafer. E mo dir ou ki mo regrete vizavi tou bann madam dan Moris ki santi zot ofanse. E mo dir ou ki mo prezant eskiz a tou bann madam dan Moris ki santi zot ofanse. Me kifer pa a sa zournalis la? Me Kifer ou pa demann sa zournalis la prezant so exkiz? Non. Me Ravi Rutnah, selman Compere like with like, Ravi Rutnah. Wi. Ou'nn tret li de femel de lisien. Li, li'nn dir ou enn abwayer. E mo'nn fek donn ou definision abwayer dapre Larousse. Ou pa pe donn mwa de, non. Li pa, alor, ou pe zistifie li lakoz ou ekrir li dan enn langaz franse. Savedir li, ok, langaz la sofistike, li ok, ou pa get li dan kontex morisien. Wi. Me si mwa, mo dir lamem soz an kreol, lerla ou trouv sa grosie. Me mem an franse, li ti pou grosie osi, ou dir li chienne, ou dir li femelle. La, li ti pou grosie. Non, me si mo servi enn langaz sofistike, lerla ou ti pou dir. Pou ou, sel mwayin ti ena. Hein? Pou regle ou diferan avek sa zournalis la. Alor, nou retablir la kominikasion avek le Premier ministre. Alor, Pravind Jugnauth, donk, ou finn dir, ou dir ki ou kondann severman les propos de Monsieur Rutnah e ou dir ki se enn aberasion. Eski ou atann de la par de Ravi Rutnah ki li prezant des excuses à la journaliste, à la journaliste concernée? Mo ti pou konsey li prezant so exkiz. Si so bann propo inn depas petet so panse, li prezant so exkiz e li resezi limem. Me la, li avek nou dan studio, li pe refiz prezant exkiz a sa zournalis konserne la. Donk, mwa, mo dir ou mo lopinion. Sa, li, li ena so prop lopinion. Me Pravind Jugnauth, ou kanmem le Premier ministre, si li refiz prezant des excuses, eski ou pou pran bann sanksion kont li? Ben, ekoute, les mo, kan mo retourne, mo va zwenn li, mo va gagn so bann explikasion, mo va gete ki ena pou dir. Pravind Jugnauth, finn ena plizier ekar de langaz, donk resaman kont lapres, finn ena enn rankont kot ou ti sipoze, donk, kalme le jeu, ou finn rankontre bann responsab de redaksion. Apre, nou trouv ou mem finn ena ankor enn propo. Eski ou pa panse ou propo ki finn insit Ravi Rutnah pou relans sa lespes lartiyri kont lapres la? Non, ben, sertennman pa. Ou kone, ou bizin konpran dan ki kontex mwa mo'nn dir e ki kalite propo mwa mo'nn tenir. Sa, se enn propo totalman diferan e ki mo trouve pa korek. E Pravind Jugnauth, lasemenn dernier, Showkutally Soodhun, ki kanmem enn vis-Premie Minis, finn expilse enn madam depi enn workshop, li finn dir li ferm ou labous, entre autres. Eski ou kondann egalman sa insidan ki finn arive inplikan Showkutally Soodhun? E, ou kone, li malere ki ena sa bann insidan la, me de lot kote osi, fode pa, ou kone, dimoun kan vinn dan enn fonksion osi, zot pa bizin disrupt fonksion la osi. Ou vinn dan enn fonksion, ou vinn dan enn fonksion, swa ou kontan vini, ou vini, e ou kapav pa dakor ek seki pe dir, ou kapav pa dakor avek bann propo ki pe tenir. Ok? Me se dernie tan, finn ena. Ou bizin eskiz mwa, parski mo dan reinion la, mo sorti. Dernie kestion, petet, finn ena boukou dekar de langaz o sein di gouvernman, bann manm di gouvernman. Alo, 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 ou kapav ekout mwa seki mo pe dir, mo sorti dan enn reinion, pou kapav zisteman kapav koz ar ou. Les mo retourn dan mo reinion, parski zot pe atann mwa dan sa reinion la. Dakor. An tou ka, mersi pou lintervansion. Mersi boukou, Pravind Jugnauth, donk de New York, ou finn intervenir an direk lor Radio Plus. Alor, petet, Nawaz, petet, voilà, donk, nou ena la zournalis Laetitia Mélidor ki an lign, donk, ki konserne. Alor, Laetitia Mélidor, ki est la journaliste concernée de l'Express. Laetitia Mélidor, bonsoir. Bonsoir. Ravi Rutnah avek ou, avek nou, ou finn sertennman ekoute seki li finn dir lor ou, e li, li pe dir ou finn tret li de lisien, e li pe dir se ou ki bizin prezant li exkiz an premie lie. Ki ou ena pou dir lor la ou? Ben, je pense, pour commencer, que Ravi Rutnah attendra longtemps avant qu'on lui présente des excuses. Et je trouve dommage sa réaction entraînant avec lui la crédibilité du gouvernement. Il s'est descendu tout seul, entraînant avec lui les membres du gouvernement, et c'est dommage. Donk, Ravi Rutnah pe dir ki ou finn itiliz le mo aboyeur, pou li, la signifikasion, se ki ou pe kalifie li de chien. Je lui conseillerais d'aller consulter Larousse. Je pense qu'il devrait y avoir une copie dans la librairie du Parlement. Donc, vos propos n'allaient pas dans le sens dans lequel Ravi Rutnah... Pour commencer, autant que je sache, je ne l'ai jamais traité d'aboyeur. Maintenant, s'il fait référence au titre de l'Express du jour, ben, franchement, après avoir hurlé dans un meeting hier, il n'a qu'à voir la définition du mot aboyer dans Larousse. Dakor. Donk, Ravi Rutnah, ou ena kiksoz pou dir la zournalis? Ben, mo ti pou kapav demann li kestion, eski li pe dir mwa zame li pa finn tret mwa d'aboyeur du service? Eski ou kapav dir mwa zame ou pa finn tret mwa de aboyeur? Si ou dir mwa zame ou'nn tret mwa de aboyeur du service dan lepase, mo prezant ou exkiz toutswit. Je l'affirme, oui. Dans le cas contraire, vous pouvez toujours m'imprimer cet article et nous l'envoyer. Emmenez-moi des preuves. Je pense que c'est comme ça qu'on fonctionne, nous, en fact-checking. Ah bon ? Ben, j'allais imprimer. E si mo inprime... Imprimez ça et on verra. Madame, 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 attendez, madame. Donne-moi une minute. Ben, non, non, Ravi Rutnah, ekout mwa. Non, ekout mwa. Si mo prezant ou sa lartik dan ki ou finn tret mwa aboyeur du service, e lerla ou pou demann mwa eskiz, e mwa osi, kouma enn gentleman, mo pou prezant ou eskiz. Je n'ai aucune intention de présenter quelconque excuse. Je n'ai pas écrit cet article. Vous pouvez toujours vérifier, me l'envoyer et on verra pour la suite. Mais ne vous attendez pas à des excuses de ma part. Et d'ailleurs, merci de m'accorder beaucoup d'importance. Ben, malgre ki ou pe dir mwa ki ou pa pou prezant eskiz, madam Melidor. Ravi Rutnah, je n'ai rien de plus à ajouter. Vous êtes un élu du peuple et vous devez le respecter à la presse de même qu'à la population. Je ne suis pas un élu du peuple, Ravi Rutnah. Vous êtes un élu du peuple. Vous devez le respect à la presse comme à la population. Ben, c'est à cause de ça, vous auriez dû me respecter. En tout cas, merci de m'accorder beaucoup d'importance. Pour moi, l'histoire s'arrête là. Vous ne méritez pas plus d'attention de ma part. Merci beaucoup. Dakor, mersi boukou, Laetitia Melidor. Me Ravi Rutnah, nou ekout le Premie Minis. Le Premie Minis pe konsey ou prezant eskiz a la zournalis. Non, le Premie Minis pa konn le kontex. Ou kone, le Premie Minis pa finn lir tousala. Le Premie Minis pa kone. Le Premie Minis, kan vini, li pou explik mwa, li pou demann mwa des explikasion. Mo pou dir li, e mo pou dir le Premie Minis. Ou kone, mwa, mo enn imin, mwa, mo ena santiman, mo ena konsians. Mo tre fran. Mo ena lonete, mo ena sinserite, mo ena lafransiz. Enn dimoun tret mwa aboyeur de chien. E li pa mem rapel ki linn ekrir sa lartik la. Wi, li pa... E pa fer nanye. Non, non, li dan kontex. Nawaz, fer enn mikro-trotwar, fer enn survey, demann ninport ki Morisien lor sime, kisannla ki abwaye, zot pou explik ou. Sa se enn kestion d'interpretasion. Tandis ke ou bann propo, li kler, li... Me selman, kouma mo dir ou, kouma mo dir ou, Nawaz, tou bann madam, ou kone, tou bann madam, mo osi mo ena mama, mo pena ser, mo ena bann kouzinn, mo osi mo ena madam, mo ena fami. Mo redir ou, si mo bann propo finn ofans bann madam, mo prezant zot eskiz e mo regrete ki sa finn pase, kouma linn pase. Me selman, finn ena boukou provokasion e boukou de kanpagn sistematik de denigreman, e mwa, mo panse sa li pir e sinp parski mo enn dimoun sorti lakanpagn, mo sorti dan enn fami pov, mo sorti dan enn milie labourer, mo pa koz franse kouma bann la, mo pa koz angle kouma bann la, se ki zot ena enn kanpagn de denigreman. Permet sa dan enn terin emosionel. Non, pa emosionel. Non, mo pe dir ou, e kominal, kan ou dir kominal, Nawaz, ala mo dir ou, laplipar de zatak kont mwa, se bann atak baze lor le kominalis rasis de la group Sentinelle. Alor, donk sa, voici, enn kestion, Ravi Rutnah. Eski ou mintenir, konpran mwa lakestion bien la, zordi la, a se moman presi, eski ou mintenir ki sa zournalis de L'Express la, li enn lisien femel? Non, ou kone, konpran mwa, ena enn zafer ki apel metafor. Kan ou koze, metaphorically, ou pa pe dir dimoun la ki li enn lisien, li enn... Atann, voyons, dan seki ou dir, li ti krek leker, me rekout deklarasion la, ankor enn fwa. Me selman, la, ou pe zwe bann mo, Ravi. Non, pa pe zwe bann mo. Kestion direk. Wi. Eski ou mintenir sa ki ou'nn dir yer, sa zournalis la, li enn lisien femel? Kestion la bien kler. Non, ekout mwa, mo pa pe dir ou ki li enn lisien femel. Me mo'nn met li an interogasion. Ou pe konpran? Eski li deza al get limem dan mirwar? Eski li vo pou enn lisien femel? Wi. Eski li vo? Li an interogasion. Wi. Ou pe konpran la? Mo pa pe, me ou konpran mwa bien. Non. Konpran mwa bien. Eski ou mintenir seki ou'nn dir yer vizavi sa zournalis la? Eski ou mintenir? Bon, get kouma sez met li, Anil Gayan, ki bann parol finn depas lepanse. Ok? Mwa, zordi, avek tout imilite, mo dakor ki ena enn posibilite ki, kan mo'nn trouv enn zournalis ki pa invite dan nou kongre, li'nn vinn laba pou zis ekrir kiksoz ki pou denigre mwa, Ou pa pe reponn kestion Ravi Rutnah. Kestion la, dan enn kreol sinp, direk. Eski ou mintenir seki ou finn dir yer vizavi sa zournalis la? Bon. Wi ou non? Mo pe dir, mo pe redir ou, mo regrete seki inn arive, e at its highest, zordi, mo kapav dir ou ki mo retir tou seki mo'nn dir. Vizavi sa zournalis la. Vizavi sa zournalis la. Vwala. Donk, ou pe demann li exkiz o final. Mo pe dir ou, mo pe retir tou. Dakor. E mo ena sa imilite la dan mwa. Dakor. Ou kone kifer? Parski mo osi, mo ena madam, mo osi, mo ena mama, mo osi, mo ena... Ti pans inpe avan, parski souvan ou bann propo depas ou panse. Non, pa souvan. Eskiz mwa. Aster, lafason ki ou finn fer sa emision la, Nawaz, wi, ou'nn tande sa madam ki'nn ekrir la, li, li pa dakor ar sa, li. E mem gramatin, li ekrir sa. Gramatin, li ekrir Rutnah aboyer. Rutnah abwa, lakaravann pas. Me kisannla ki abwaye, karavann pase? Kisannla? Si pa enn lisien, kisannla? Be, mo enn et imin, mwa. Mo enn dimoun, mwa. Mo ena lemosion. Mo ena enn fason de reazir. Mo ena boukou de fransiz. Ek sa bann politisien ki ou'nn koze la, kouma Aurore Perraud, tousala. Aurore Perraud ti dan gouvernman Ramgoolam, kan Ramgoolam ti zour NITA. Aurore Perraud, Arianne Marie-Navarre, li, li ti dan lopozision, li ti ansam avek Bérenger, kan Bérenger ti dir Nita Deerpalsing al rod enn mari. Ou rapel? Ek sa, lot madam Sheila Bappoo, li osi ti laba kan Ramgoolam ti pe dir. E zordi, sa bann dimoun la, zot pe fer politik. Nou tande, nou poz lakestion. Wi, zot pe poz lakestion. Wi, e ou fer, zot pe fer politik lor seki mwa, mo'nn dir, mo'nn reazir par tou bann seri de provokasion, de kanpagn de denigreman ki ena kont mwa. Me at the end, at the end, Nawaz, mwa, mo enn gentleman, mwa. Kan mo'nn dir ou, mo retir sa, seki mo'nn dir kont lazournalis, be zordi, popilasion pou realize ki mwa, mo kapav fer li. Me sa zournalis la, demin, li pa pou ekrir dan so zournal pou dir, "Je m'excuse d'avoir traité Ravi Rutnah comme aboyeur." Ravi Rutnah, an tou ka, mersi boukou, finn aksepte nou linvitasion. Donk, linformasion. Mo ena enn kestion petet, eski ou promet a lavenir ou pa pou tenir de tel diskour, bann diskour ki, Jean-Luc, vizibleman, ou pe dir depas ou panse? Jean-Luc. Ou pou reflesi avan, apre ou pou koze. Jean-Luc, depi konbien bann ane mo koz an piblik, mwa? Avan mo vinn Moris, mo ti pe fer meeting dan Hyde Park Corner, mwa. Mo ti pe adres laparol a santenn milie de dimoun dan Hyde Park Corner, sirtou kan ti ena lager ti deklanse ant bann pei, ant Langleter, Lamerik ek Afganistan e bann lezot pei dan Gulf. Depi mo'nn vinn Moris, mo'nn touletan adres laparol. Kan mo ti dan MMM, a laz de 17 an, 18 an, mo ti pe pran laparol dan meeting piblik pou MMM dan sirkonskripsion nimero 7 e partou. Zame kikenn kapav dir ki mwa, mo finn abiz bann madam, ouswa mo finn abiz, ouswa mo finn fer atak personel kont kikenn dan mo bann propo. Dakor. Sa, se par rapor a boukou de provokasion. Tre bien, mersi boukou, Ravi Rutnah. Mersi ou mem, Nawaz. Mersi, Jean-Luc. E mersi, Michael. Voilà, donk, linformasion prinsipal se swar, Ravi Rutnah, donk, retir bann propo ki li finn tenir vizavi lazournalis de l'Express yer a Trèfle, e finn osi ekout an direk le Premie Minis ki finn intervenir de New York, Pravind Jugnauth, dir li kondann severman le propo de Ravi Rutnah, li dir ki se enn aberasion, li finn konsey a Ravi Rutnah de prezant de zeskiz. Ravi Rutnah pa finn oule dir, wi, mo prezant eskiz a sa zournalis la, me li retire se mo. Ki li retir sa bann propo ki li finn tenir yer a Trèfle. Voilà, donc autant pour cette édition spéciale. C'est à vous, Michael, pour la suite du journal. Merci beaucoup. Qui fâche et pourtant primordial. Pronons le mo mafia, finn deklare ki ena bann dosie. Eski se akoz li andeor zordi ki ou pe tenir sa propo la, kan li ti dan gouvernman, eski ou ti pran mem propo si li ti ankor minis? Eski nou kapav dir ki zordi ou form parti de sa lakwizinn? Recherche de l'information au-delà de la communication. Kot sa nou finn arive avek enn Freedom of Information Act? Me konbien zelev apepre ki konserne par sa, ki finn gagn trwa kredi, seki resi monte? Pa anbaras zot, zot retrouv zot sur la mem rout, lor mem sime, e dime tanto. Ki la kandidatir de Arvind Boolell, Arvind Boolell, se enn lezo dir pou zot sa. Eski li pa ti pou pli sinp fini enn fwa ek sa bann deba la, ki le minis de titel pibliye bann kontra? Déclaration choc, débat enflammé, scoop, le grand journal.